Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri mu mulungu wa 27 pa chaka, ndipo ndi pa 7 Oktoba 2025. Lero mpingo wonse wa Eklesia Katolika tikulemekeza Amayi Maria, amayi a Kolona. Lero tikuphunzira kuti tiyenera kumachita zisankho zoyenera mmoyo wathu wa siku ndi siku. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Yona mutu 3 ndime yake ya 1 kulekezera 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amesia Elias, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku Christ the King Cathedral, Diocese ya Johannesburg. Ndipo salimo lathu ndi pemphero limene akupempha kunena kuti mutisogolere mu njira ya muyaya inu chauta. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu 10 ndime yake ya 38 kulekezera 42. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda, kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary, Namandanje Parish, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yona. Chauta adalankhula ndi Yona namuwuza kuti, nyamuka pita ku Ninive, mzinda waukulu uja, ukawulalikire uthenga umene ndikuwuza. Yona adanyamuka napita ku Niniveko potsata mawu a Chauta. Mzindawo udali waukulu kwambiri, wofunika masiku 3 kuwudutsa. Yona adalowa mu mzindamo nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Adayamba kulalika kuti, pakapita masiku 40 Ninive awonongeka. Anthu aku Ninive adakhulupirira Mulungu. Adalengeza kuti aliyense wamkulu ndi wang'ono yemwe asale zakudya ndipo avale chikuduli. Mfumu ya ku Ninive itamva zimenezo, idatsika pa mpando wake waufumu ndipo idavula mkanjo wake. Idavala chiguduli ndipo idakakhala nawo padzala. Tsono mfumuyo idalengeza ku Ninive kuti nali lamulo lochokera kwa mfumu ndi akalonga ake. Munthu aliyense asadye kanthu, ndiponso ziweto zonse zazikuluzikulu ndi zazing'onozing'ono zomwe zisadye kanthu, nkumwa madzi komwe zisamwe. Anthu avale ziguduli, nyamanso aziveke ziguduli. Anthuwo azifuula kwa Mulungu ndi mphamvu zawo zonse. Ndithu asiye makhalidwe ake oyipa ndi ntchito zake za nkhanza. Nkudziwanji mwina Mulungu nkutikhululukira, naleka kutikwiyira, ifeyo osawonongeka. Mulungu adaona zimene anthuwo adachita ndi mmene adasiyira makhalidwe awo oyipa. Choncho adakhululuka, osawapatsa chilango chimene adati adzawapatsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake anali pa ulendo wawo. Iye adalowa m'mudzi wina. Tsono mayi wina dzina lake Marita adamlandira ku nyumba kwake. Iyeyu anali ndi mng'ono wake dzina lake Mariya.
amene adadzakhala pansi kumapazi a Ambuye namamva mawu ake. Koma Marita ankatanganidwa ndi ntchito zambiri. Choncho adapita kwa Yesu nati, Ambuye, kodi simukusamalako kuti ng'ono wangayu akundirekera ndekha ntchito? Muuzeni adzandithandize. Ambuye adati, iwe Marita iwe, ukutekeseka nkuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika mchimodzi chokha. Mariya ndiye wasankhula chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe angamlande ayi. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka mwa Ambuye, tanena kuti lero tikulemekeza amayi Mariya, amayi akolona. Ndipo mtsiku la lero phunziro lathu lalikulu ndilo lakuti tiyenera kumasankhula zinthu moyenera. Tiyenera kumapanga zisankho zoyenera pa moyo wathu wa siku ndi siku. Tikawuyang'ana moyo wathu mene ulili, tiona kuti moyo wathu wazunguliridwa ndi zisankho zosiyanasiyana. Pa moyo wathu wa siku ndi siku, inu ndine timakhala tikupanga zisankho zosiyanasiyana. Ndipo mwa zisankho zimene timakhala tikupanga pa moyo wathu, zina zimakhala zisankho zabwino kwambiri, ndipo zina zimakhala zisankho zabwino pang'ono. Marita mu uthenga wabwino tikumva zoti akusankhula kutumikira Ambuye Yesu Khristu powakonzera chakudya. Ndipo Mariya akusankhula kumvesera mawu a Ambuye Yesu. Nkutheka kuti chinthu chimenechi ndi chimene Mariya adakhala akuchifunafuna moyo wake wonse, kuti akhale pafupi ndi Ambuye Yesu Khristu ndi kumamvesera mawu ake. Si chinthu cholakwika kusankhula kutumikira amzathu monga adachitira Marita, monga kuchitira Marita mu uthenga wabwino wa msiku la lero. Koma kuti kutumikira amzathu sikuyenera kuposa khumbo lathu lofunafuna Mulungu moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo sikuyenera kuposa khumbo lathu lofuna kumvesera mawu a Mulungu pa moyo wathu. Ndife anthu odala makamaka ngati tiyika mawu a Mulungu pasogolo, komanso kuwagwiritsa ntchito pa moyo wathu wa siku ndi siku. Mariya ndiye wasankhula chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe amene angamlande ayi. Mariya tsiku la lero akutiphunzitsa kukhala anthu okhazikika mwa Mulungu. Akutiphunzitsa kukhala anthu okonda kumvesera mawu a Mulungu. Akutiphunzitsa kukhala anthu okonda kucheza pamaso pa Ambuye Yesu Khristu. Inu ndine msiku la lero tiwapempha Ambuye Yesu Khristu atithandize kufunisisa kukhazikika pamaso pa Ambuye Yesu Khristu ndi kumamvesera mawu ake pa moyo wathu wa siku ndi siku, komanso kumawagwiritsa ntchito mmoyo wathu. Posachedwa apa tinali mwezi wa Baibulo umene cholinga chake kunali kutithandiza inu ndine kukonda kumvesera mawu a Mulungu, kusinkhasinkha malemba oyera pa moyo wathu wa siku ndi siku. Kodi mwezi umenewu wa Baibulo ife ngati akhristu, mwezi wa Baibulo umene wadusa watithandiza kukhala anthu okonda kumvesera mawu a Mulungu, watithandiza kukhala anthu okonda kuwerenga malemba oyera, kusinkhasinkha za Mulungu. Ngati akhristu, chimwemwe chathu chikhale makamaka pa kumvesera mawu a Mulungu, komanso kutumikira Mulungu makamaka pofalitsa mthenga wabwino wa Ambuye Yesu Khristu. Monga Mariya, tizitha kupeza nthawi yocheza ndi Ambuye Yesu Khristu, makamaka Ambuye Yesu Khristu okhala mu sakramenti la Ukaristiya, amene nthawi zonse amakhala okonzeka kuyembekezera inu ndine kuti tifike pamaso pawo ticheze nawo pakuwapembedza. Kuti timatha kupeza nthawi yocheza ndi Ambuye Yesu Khristu wokhala mu sakramenti la Ukaristiya, monga kuchitira Mariya amene akukhala pa mapazi a Ambuye Yesu Khristu kumvesera mawu awo. Kuti timatha kupeza nthawi yowerenga malemba oyera pa moyo wathu wa siku ndi siku, yosinkhasinkha za mawu a Mulungu. Tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu mu tsiku la lero kuti atipatse mtima poyamba
wokonda kutumikira mzathu, atipase mtima wokonda kuwerenga malembo oyera, womvesera mawu ake, ndiponso atipase mtima wokonda kucheza ndi Ambuye Yesu Khristu wokhala mu sakramenti la Ukaristiya. Mariya ndiye wasankhula chinthu chabwino. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.